Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm shvngbe shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kvmnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Happy New Year. 2026 nøng nøngshv́rò gvray mòngzv̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng pà mvrà. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq gvrayí zi we shvmv́nā we 2025 nøng nøngli svng mòngzv̀l dø shvlē lún bǿshà nø 2026 nøng nøngshv́r kaq svng vrá mòngzv̀l dø vto nø gúng lún bǿshà rvt gvray jejú svng gvzà oqà wàlv́m rà íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maqe. 2026 nøng nøngshv́rò gømpaq ku ngà taqkèní gvlenda rø yv̀ngzi da bø̀nbung lúngì tvrà nvng chutchv́ng pè Yesu Kristu gvray angmè Maria svng vpǿshì nø shvgùn shvringshì lúngì tvrà mvtu vní dang svng dvshvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Dèni rø vdu we gvray mòngkà ciqrì nø búngvm kàru 6 tut 22 ciq kèní 27 ciq gvray svng í nø kàshvtuqshú Moshi kaq Israel dvciqrì svng shvmv́n dvgǿngkà mòngzv̀l lòng zílv́m shvmv́nalv́m rvt dvkv́m yà ngà tvrà mvshǿr svng tá lúnshìe. Mòngkà ní ciq Galati 4 tut 4 ciq kèní 7 ciq rvtø̀ angni vhø̄m ráì dvgvp jøp we dvrá lv̀mpv̄ng v̄l rì svng chutchv́nglv́m dvpvt nvng angcǿ angcèrì wáshì lúnlv́m shvmán jéjúrì svng nøngmaqí vto lúnlv́m dvpvt angcè lòngcà pè svng ni nøngmaq kaq svng dèzv́ra daqshà. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 16 ciq kèní 21 ciq yv̀ng roqshúrì Betlehem mvrìng høqshaq dì lúngì nø nìnà kok taq gvl bǿà we lòngcà pè Yesu Kristu nvng angmè Mari svng yv́ng lú nòe. Kristu dùng taq vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maqe. Rvtø̀ lv̀ngcha nvng rø yv̀ngzi da gvlenda tvrà bung lúngì tvrà nv̀mlat dvshvng mvyǿe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq nøngli svng shvleì nø nøngshv́r svng vrá vtoshì gúng lú nì tvrà svng shvngbeí vsháshaq íe. Ang nǿng wa we nø rvtø̀ lv̀ngcha dang svng shǿnshì we í nø rø yv̀ngzi da gvlenda nø màbá mvdaq íe. Mònggv̀n taqø bø̀ngte we rø yv̀ngzi da gvlenda pv̀n vní lòng v̄le. Welòng ní nø tiq taq Julia gvlenda, vní taq Gregorian gvlenda wa we ya vní lòng íe. Julia gvlenda nø Roma koqkv́m í we Julius Gesaqò bø̀ng taqkèní BC 46 nǿng taqø wà yà ngà we vrū yà ngà we rø yv̀ngzi da gvlenda lòng íe. Vní taq Gregorian gvlenda lòng svng nø ang nǿng 1582 nǿng taqø shvrabíng koqkv́m Gregory 13ò wal taq wàò nø shvdøng yà ngà lòng íe. Shvrabíng koqkv́m pè Gregoryò bø̀ng svng lù nø Gregorian gvlenda wa nø bø̀ng zíshì we vrū yà ngà we rø yv̀ngzi da gvlenda lòng íe. Yalòng Gregorian gvlenda nø dèni høqshaq mònggv̀n taqø lángshì we gvlenda gø íe. Walòng svng gø dvtit tvlē nø shøn mvyǿe. Vrá nø January 1 ni nøngshv́r wáshì lúngì tvrà mvshǿr Julian gvlenda taq January nv̀mlat ni svng nǿng tiq nǿngò nv̀mlat pv́ngshì angni ku mvcat vtoò nø wà yà ngà. Welòng svng ni shvdøng yà ngà dang shá lúnshìe. Shvrabíng koqkv́m pè Gregory 13í nø January 1 ni svng nøngshv́r ni New Year's Day wa nø 1582 nǿng taq mvcatnò nø shvdøng yà ngà. Wervt January 1 ni nø nøngshv́r ni bø̀nbung lúngì tǿshì lúngì tvrà íe. Vrá nø vchak we tvrà vní lòng nøngshv́r angni taq vchak we tvrà mvtú vní lòng svng dvdvm nø wáshìe. Katolik shvngø̀mréò noqngø̀m tvrà taq tiq taq mònggv̀n døngtáng mòngzv̀r byo we angni, World Day of Peace, vní taq shànshér we Maria Gvray angmè boy, Mary, Mother of God wáshì lòng íe. Shànshér we Maria svng Gvrayò angmè, Mother of God wa we ang bø̀ng svng dvgùng shvringshì we nø AD 431 nǿng taq Epesu mvrìng taq wáshì we shvngø̀mré lìpùngmè yv́ng kèní tvrá shv̀ng kàdvkangshì nø shvdøng yà ngà we íe. Mariaí nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng shøq yà ngà, gv̀r yà ngà. Yesu nø Gvray jǿngkvp nvng bashà cv́ngzàcè jǿngkvp íe. Nǿng 20 nǿng mèpvng AD 451 nǿng taq wà yà ngà we shvngø̀mré lìpùng taq vrá shvdø ngò nø Katolik shvngø̀mréò kv́mnøt tvrà taqø kv́mrà we dòngma tiq lòng ku tvrá shv̀ng shvdøng yà ngà we íe. Vrá nø jejú shvgùn we tvrà nøngli taq vtoshì lún bǿshà we shvla we jejú rì, shvmán jejú ìshøt rì luqtv̀me rø mvzv́nshì. Gvray Gvsvng kaq gǿ vrv̀mò nøt mvcø̀n vdùng taqkèní oqà wàì nø shvgùn shvri ngì. Gvrayí zi we rvtø̀ angni nǿng angshv́r svng pàmvrácè gúng lún bǿshà. Nǿngshv́r taq téwa shvla we jejú ìshøt rì svng vtoshì lún nø cúnshì lúnlv́m rvt vjú røt tvleshì nø vlv́mshì taqsórí kùngà lushàí. New Year resolution wa we shvla lòng nvng mvnggá gáshì tvrà gø mvme v́l vdùe. Nǿngshv́r svng shvmv́nà we Vpè Gvray svng kaq nv̀mlat taq jejú shvgùn shvri ngì. Nøngmaq shvngbe dvpvt chutchv́ng we Gvray angmè Maria svng gv̀mpaq èzíì rvt gø gvzà oqà wàì nø shvgùn shvri ngì. Gvrayí zi we chutchv́ng weò angmèí nø nøngmaq dvpvt vjú vrá ritním tvlēàe. Yalòng nǿng angshv́r køp taq nøngmaqò tvnùng mvnggá tvrà taqø kupgal nø mòngzv̀l lòng zi weí shvrúngì we jejú ìshøt rì shvngbe dvpvt vjú røt tvlēā dvbvngalv́m gø gvzà ni vchvnge. Maria svng Gvray angmè ku shvringshì lú ngì tvrà Katolik shvngø̀mréò kv́mnøt tvrà kàru bukmè tvrá lèga buk CCC 721 Maryam Maria ang døngjáò bv̀nlì svng dvtan nø pvnàe. Gvray svng í dvgø̀ò we chutchv́ng tvrà mvnggá mè taq Mariaí nø bv̀nlì døngjá mè svng vtoshì lú nòe. Nøngmaqò shvngø̀mré angmè yv́ngkèní dvtut shvngøt dvtú we taq Maria nø shànshérè tiq lvpat chø̀myo vjø̀ng í we nvng Gvray angmè gø íe. Chutchv́ng weò tvrà tvnù mvnggá nø ang taqkèní ni dvgǿshaq íe wa lòng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Luka dvbùshv̀ng mòngkàí shvngøt dvtú we nø Maria nø angcè pè mvdv̀mø angmè tiq gǿò bv̀nlì døngjá tvyø̄ svng kv́mnøt taqkèní tvnùng bǿà lòng svng shvngøt dvtúe. Yv̀ng roqshúrì dìá mì nø Betlehem nìnà kung taq dvbǿm bǿà we cv́ngzàcè svng gø lá lún bǿà. Angmaqí yv̀ng bǿà kvt cv̀mré yagǿ dang angmaq svng dvtá daqà karì angmaqí dvsha ngòe. Mariaí mv̀ng nø kà yarì shvngbe ang nøt vdùng taqø mvzø̀ ngò nø dvda mòe. Yv̀ng roqshúrìí shø̀ nò kàrì tá lú nò dv́ngte nø dádv̀ng wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 18 ciq vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngshv́r kèní nǿngbeni høq ràì we jejú ìshøtrì shvmv́nalv́m Gvray kaq ritnímshàì dø shànshér we Maria Gvray angmè taqkèní gø nøngmaq dvpvt dvtut vjú vrá ritním dvbvnglv́m rvt vpǿ nøt kv́m nøtní shvgùn shvring nø ritním tvleshì laq lú ni. Shvngbeí 2026 nøng nøngshv́rò Gvray mòngzv̀l lòng vtōshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. mvcø̀n angshv̀r dvcøpshàe, nøngshv̀r svng vtoì. Svngli dòng nøt laq yarì gø, nøngmaqí chøt dúrì. Nøng angli taq nøt dvt nøt jòrlv́m, dvshv́lv́m høq nøngshaq gø. Nøng angshv̀r taq dvbù mòngzø̀l lòng, gvrá mì laq lú ngì. Rvgaq yachv́ng taq cø̀nshv̀r rvtø̀, gvray angshv̀ng nø mì. Taq svng vzø̀ mì, taq svng vshø̀ng kèí rvcv́ng cèrì e. Gvray pè svng tø̀ rvtshàí, nøng angshv̀r vdòng taq. Kø̀mzøp shvmv́n jejú íshø̀n, vtoshì laq lú ngì. Wervt mènvm tvngmaqe, shasha wa vlì nø. Gvray shvng nø mì vzø̀ mì, taq svng vshø̀ng kèí. Mvrà vchø̀ nalv́m vl nìgø, taq svng vchøt kèí. Tø̀wv̄n mvdv́m mòng we nø mì, nøngshv̀r svng vtoì. Rvgaq yachv́ng taq cø̀nshv̀r rvtø̀, gvray angshv̀ng nø mì. Taq svng vzø̀ mì, taq svng vshø̀ng kèí, rvcv́ng cèrì e. Taq svng vzø̀ mì, taq svng vshø̀ng kèí, rvcv́ng cèrì e. Gvray svng oqà nøngshv̀r svng vtoì dvbù we nø mì. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we, zìlv̀ng rérì nvng cing we, dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m, zìlv̀ng rérì nvng cing we, nònggùn zi dvtit tvle shv̀ngkà taq nø. Kùngà vnǿn we vdòng kèní, nònggùn kv́ng we, wa we kà vgo taqkèní tashìlv́m wàí. Vsvng wa we nø, nònggùn kùngà kv́ng mvyǿ we vsvng rì wani íe. Kùngà vnǿne, cǿm vnǿne, wa lòng svng, kagǿ gø mvshóng wv́mshì we, vsvng rì wani í longe. Wervt, yalòng nø, vsvng rìò vtóng laqyà tiq lòng ku ni íe. Kùngà kv́ng we nø, vsvng rì mvdv̀mø gø dvgùng vl we íe. Welòng nø, chapdap taqø, rvtø̀ yv̀nggùng, pv̀nyv̀n v́l lún shvlae, wa lv́nshì we ínìgø, dvgá tiq tvrà ku, vlíng vpo long we íe. Vsvng rì mv́r taq nø, kùngà v̄le wa lv́nshì dø, gvzà ni nøt mvcø̀n mòngzø̀l dø lv́nshì we ínìgø, vsvng rì taqkèní mvyv́ng lúnshì we, dòng nøt mvcø̀n tiqtong taq nø, vsháí we tvrà rì vl long we gø íe. Satan pèí gø wedø í we tvrà kèní dvløt gvzv̀m we íe. Ang taqkèní mvbǿn daq we tvrà rì kèní èlì nìnø dvløt gvzv̀m we íe. Shvngbe svng vsvng í wá dv́ng lúnshìe wa ku yv́ng dvzv́r cíngshá vlé dvzv́r we íe. Wervt vdè góng vdè kadvgvp gø vchángshì rà we nø vdè góng dòng nøt mvcø̀n taq bø̀n we kùngà vnǿn we tvrà rì svng døngman dø jò we tvrà ku vdè góng vdè vchángshì lúnlv́m tvrà íe. Vsvng wa we kagǿ taq ínìgø angmaq vdèò lvpat taq vkǿn nø vshøp we màshvla we shvrà tiqdang dangcè wa we nø wedøni vl long we íe. Welòng svng vlē mvlú nò we vsvng rì wa íshàe. Téwa welòng kùngà vnǿn we màshvla we dang svng màshì sháì we nvng tadvgvp gø màvtánshàì we íe. Vdè góng vdè gø wedø í we dang svng màshàì nø dvcøp shvnvpshìlv́m tvlē dvgálap svng mv̀ng nøt gv́lshàì we íe. Wervt vdè nònggùn kùngà vnǿn we tvrà kèní kùngà nònggùn kv́ng we lòng svng vtoshì lúnlv́m dvpvt rvt vdèò kùngà vnǿn we tvrà rì svng mvmashì nø vchànglv́m vchak we íe. Téwa nø vdè góng vdè svng mashì mvdaq we íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ gø wedø í we kùngà vnǿn we tvrà rì taq tubùm dvbvngaké shvla we íe. Màshvla we vdè dvpvt shagóng nøt mvcø̀n kùngà vnǿn dvzv́r we nøt mvcø̀n laqyà rì nø vdè tiq gǿ taqkèní wa dvshérshì dvcøpshì rà long we gø íe. Wedø kùngà vnǿn we tvrà rì svng shadømshì we yv́ng kèní dvcøp shvnvp èlú nò we nø téwa kùngà kv́ng we tvrà svng vtoshì shvla we íe. Vdèò toni nøt mvcø̀n laqyà rì kèní shvngshvng wa èvl we nvng vdè góng vdè cingshashì we yv́ng kèní wa vdè lvpat tvrà svng gø vlíng vpo lún we íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcèrì dv́ng kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvmòe. Ang mòng dvnø ang døngman lò. Vsvng laqì mvnø mèpvng wa dvcøng dvcì shvngbe rvmà lv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng.